Also, dann huele mer och elo mol bei mir hei op. Dann wëllkomm bei engem Mads Play Sonndesformat natierlech mat mir a mam. Megge. Daniel, wéi geet et der haut? Et geet gutt, Keen, Ken. Also, wat ech hei hunn, ass aktuell eng total Gurke. Leit wou et nach net wëssen, vun meng verschidde Videoen an et gekuckt hunn, wëssen dass ech aktuell eng nei, soe mer et sou, eng nei Prestige ugefaangen hunn. Meng Klasse sinn nach net do an ier ech meng Klassen zesumme ka stellen, muss ech mat deene Gurken hei duerch d'Géigend lafen, wou si mir hei virstellen. Ah bitte! Ah! Mat der Handfeier Waff hei kriss mer ke Botter geschnidden. What the fuck, wat ass dat da fir Schäiss? Seriö? Jo, dat ass wann een neescht Prestige fäert huet. Ech hat jo schonn ee Video schonn dozou gemaach. Ech weess net ob ech en schonn eng Kéier eropgesat hunn oder net. Dat ass wahrscheinlech ee Format wou ech mer nach muss iwwerleeën wäert, wou verschidde Saachen opkommen. Oh, wat ass dat doten nach fir ee komeschen do? Wéi? Wat huet deen? Oh, deen nervt mech fuerchtbar deen do. Een Akimbo? Shit, nuelen. Ja, ech weess net wat fir komesche Kauz dat doten do war. Also et sinn zwou Saachen wou mech wierklech gehirlos entretemps och nerven bei Call of Duty. Ech sinn jo just een Noob, an Anführung, Noob ass jo näischt schlecht, sinn een Noob ass d'Ofkierzung vun Newbie fir Neuling. Mee do gi Leit, soubal wéi se iergend ee Schoss kréien, leen se sech dohinner. Ah nee! Ech mengen dat has. Merci Maggot. Jo, dat ass näischt. Ech war e bëssen ugeblent. Ech war elo hei out of order. Jo, ech wollt en och grad ofschéissen, well ech nämlech Punkte brauch fir den Niveau 4 ze kréien. Oh, dat war blöd, dat war blöd, dat war Jo, blöd. nee, mee awer da da leeën se sech direkt op de Buedem, gell, an da schéissen se. Boah, wéi domm! Oh so, dat deen mat senger, du ass nach ee mat enger Schroutflënt héier, weess du wéi d'leschte Kéier. Ah Mamm. Wa mer Chance hunn, sinn vläicht grad déi 3 Deppe wou ech an den leschten X Dingen haten. An ass där mat der vollautomatescher? Oh, do ass nach ee mat engem Rakéitewerfer do. Weess net, keng Ahnung. Dat do ass esou ganz komesch lusch Nëllen. Ah, lol. N'importe quoi. Jo. An geet awer elo besser generell mat denger Opnam a mat dengem Ruckelen, wou s de virdrun has? Jo, jo. Okay. Dat ass ganz ewech. War just d'Astellung vum Afterburner. Op 720 gestallt, weess de, an dann. Ah jo, oh cool. Ech mengen ech hunn se op 40 plus minus, wat relativ héich ass, wann s de bedenks, dass bis 24 Biller pro Sekonn opgeholl ginn oder de Mënsch kann wouer huelen. Ah nee nee, du schwätz vun de Framerates, sinn bei mir op 40 och gestallt ne, mee ech schwätzen hei vu 720p. Ah ok. Ech hat se op Vollbild an hei an do. Ah ok. Well dir dir kanns nämlech och op 27 erofstellen, kanns reng theoretescherweis bis op 24 erofstellen. Mhm. Theoretescherweis, praktesch, ech weess net. Qualitéit ass awer besser wanns de bësse méi héich stells, sinn ech mol der Meenung. So, du, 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 du klengen Déng do. Ah jo, an dat zweet wa wat mech nervt, dat sinn d'Camper. Déi wou ech einf, gell, wou dann einfach do verharren. An dat schlëmmst sinn d'Camper an denger eegener Rei. Weess wat ech dann ëmmer maachen? Ech schéiss dann ëmmer op de Buedem a kreien Handgranaten Déngen op de Buedem, dass de Feind och weess wou et tatsächlech een ass, dass e dohinner ka kommen an ofknallen. Dass zwar net teamlike, mee einfach do campen, doduerch geet och net méi schnell. Ech hoffen mir kommen lo nach e bësse bäi hei. Et sinn nach ganzer, boah, 200, dat geet. Oh, do sinn ech bëssen ugetitscht ginn, wéi der geséit. Schäiss, du hues eng Dron. Ah, waart, ech kucken ob ech se ausmaache kann. Oh, ok, déi loung do, do, déi war eng Sau. Da waart, da waart, da waart. Oh, kënnt selwer schon erëm. Was ass dat do fir e Gipskapp? Ah, ok, Konterdrone ass rop, dann. Oh, dat war elo blöd. What the fuck, wat hu mer hei alles leien? Jo, dat ass. Nee. Esou eng Aart Versorger. Nee. Dat läit iwwerall wou een net kann drukommen. Oh wéi domm ass dat doten dann. Oh deen ass wäit vir deen do. Gutt gutt. Muss jo och net ëmmer alles kréien. Ah nee! Boah, do si mer awer nach gutt virkomm. Ah, ech hoffe just, dass ech nach den Niveau 4 kréien, well ah. Well herno wann der nämlech déi richteg Erfolge maat, woah, da kommt et esou schnell erop. Ech hat an enger Partie hat ech zwee Leveln hat ech gemaach. Ja, dat geet sou. Ech hat nämlech verschidden Erfolgen, zum Beispill wéi wéi d'Dron eben méi schnell lafen hat ech geholl, den Hardliner hat ech op Maximum bruet. A sou Saachen, dat bréngen Iech relativ schnell vill Punkten. Schnell vill? Schnell vill, vill schnell. Oh, dicken Iesel do. Looss mech roden. Oh, deen do war geil, deen do war geil, jo. Du, du waars de leschte Schass, äh, Schoss. Kuck, ech hat duebel keng Muni méi. Oh, genial. Oh, zweete komm, das ass net schlecht. Kuck wat déi do schreiwen, dat kanns du guer net liesen. Jo awer et si verschiddener déi heeschen och tatsächlech sou sou sou. Jo sou sou. An deen dote gëtt och mol hei gemute, zack. Generell ech muten se ëmmer direkt. Elo ginn se eraus, do ginn se ëmmer generell eraus wann se mech héieren. Da komm ech hunn nach eng Kéier mat eng op. Komm einfach richteg weider mat der mat der Session. Jo awer ech ech lafen nach weider ëmmer ëmmer, dat misst jo awer scho wëssen. Leefs du weider? Ech lafe weider. Ech verlafe souguer. So, ech hätt gär Reen. Mhm. Ah, nee, das. Seatown fällt mer, fänkt mer lues lues un ze gefalen. Wat mengs de? Ähm, Schlachtfeld. Seatown. Ah. Hm? Äh, wéi vill Kills has du iwwerhaapt? Een. Een! Ja, ech, ech, ech weess. Nee, ech hunn elo net, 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 net nicht matkritt, ech hunn ee verstanen, stëmmt dat? Äh, one, un, een, une, äh, ja wéi. Uno? Ja, uno. Ah. One. Ja, ech kommen erëm a meng al Gewunnecht eran. Nee, Ja. déi, déi, déi Klasse wou s du, ähm, ähm, scho vir do, do, do gestallt kriss, dat ass dach, dat ass dach Mumpitz, dat ass dach Dreck. Fir ze killen. Du muss just mat der eenzel an dat kanns du net. Bass mat den zwee schlechte Been haut opgestan oder wéi? Mat den 3. Hm, dat drëtt, dat drëtt Been hänkt dat ëmmer erof? Zimlech jo, et schläift um Buedem. Sag, kenns dat och net zoufällegerweis? Ëmmer wanns du op d'Toilette gees, da fält däi. Nee komm. Nee komm do lauschteren nach ëmmer nach Leit no. Du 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 du. Komm ech ech muss deen huelen. Bleift mer näischt aneschters iwwreg. Jo? Hm, was mat mir? Hie seet hei Gott steh uns bei. Wat ass mat mir? Hei, kuck hei, hei, ee Camper vun eis, ee Camper vun eis, sto op! Ah, ech hat gesinn. Oh, sinn ech zu een Aarschlach. Ja? Mhm. Dat lo richteg op. Lo, bah, dat fält mer scho e bësse méi laang op, ech weess et. Mä wéi scho gesot, ech haasse Camper. An zemools... Schluss mit dem Kämpf! Um die Tür. Ich hab Kenny getötet! Ihr Schweine! Äh. Ah, ja. Ah. Schon eppes gesinn, der Schoss. Lol, ech hat elo e klengen Henker. Oh. Bah, ech kucken, dass ech lo ëmmer all... Ah, dicken Iesel. Wann et geet, all Méindes sou oft wéi méiglech den Barlow Screen ka kucken. Ass, ass relativ interessant. Sinn, zum Beispill bei, wéi ech och scho Ah, verschidden... shit. Was geschitt? Ja, ech looss net souvill Stater. Oh gutt. Ah. Ech gesinn 0 Kills. Jo, jo, wa kee mer virun d'Flënt leeft an net schéisst. Wann s du dech ëmmer do ophäls, wou déi aner vun eis sinn, dann hues de bal keen. Ah Mamm, sinn ech erschoss ginn, wou ech grad eng, grad dem Géigner seng Waff geklaut hunn. En plus eng gutt Waff, weit gewiescht. Nee, mee awer ech kucken, dass ech net, net sou schnell erschoss ginn. Ähm, ëmmer och nach de Livestream vun him kucken, well am Livestream äh, schwätzen se och nach aner Saachen, wéi se bei d'Opnamen just ophuelen. Aha. Ja. Ech hunn jo elo Okay. geschoss, d'Leit hunn et jo elo gesinn. Oh, ech hätt gär meng Ding erëm. Et ass einfach ze waarm. Ech weess net wéivill Grad s du ënnert dengem Späicher hues. Oh, et ass angenehm schlecht Wieder. Wann ech déi zweetlescht Stuf bis erower erop a meng Kummer ginn, geet et. An dann huelen ech déi berühmte Stuf an dann ginn ech futti vun Hëtzt. Ja. Na kucks dass nach den Star Wars eng Kéier eropgelueden kriss, dass ech alles ranhuelen. Ah jo, an wann wann d'Leit gären Loscht hunn an meng Guild ranzekommen, kënnen se et roueg maachen. Et ass zwar aktuell, maache mer och lo mol wéi déi aner, einfach op de Buedem leeën an dann Dingen. Jo. Just bei mir ass, ech kann net spillen. Jo, et ass Republik. Keen Imperium, do muss kucken dass mer eng Kéier do iergend vläicht eng Kéier eppes opgemaach kréien, mee do meng ech brauche mer 4 oder 5 Leit, eng komplett Grupp fir se iwwerhaapt kënnen opzemaachen. Wéi gesot, wann der wëllt kënnt jo kënnt jo roueg mol uschreiwen am Youtube Kanal, wann der Loscht hutt eben an enger Grupp ze sinn. Ech si just sporadesch online, meeschtens ëmmer fir meng Opnamen ëmmer ze maachen. Aktuell hunn ech lo schonn säit 3 oder 4, 5 Deeg net méi gezockt. D'eent wat ech mer zwar haut nach geleescht hat, dat waren eben déi nei, wéi soe mer et elo, Kartell-Dingsbumsen do, wéi heeschen dat, nei Kartellpaket. Mee soss, huh. Moment, ech hun hei nach dee Flieger elo hei kritt, maachen mer dat emol esou. Zack. Jo, eppes wat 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 ech ze schäiss fannen, wann Tiefflieger do sinn, deng eegen, deng Verbündeten, kanns du keng feindlech Dingen, soe mer et elo, keng Dinge fortschéissen. Wéi nenns dat schonn méi? Ah, Dron, nee, nee, keng Dron, en Helikopter. Jo, den den Helipopeter fir fir d'Köderbox, wou explodéiert. Jo, dat ass einfach, dat ass einfach ze vill lass dann. Dat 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 fannt ech bësse kack. Den Déngen ass hin an hier geflunn, et huet keen se erofgeholl. Ech komm eh eh. Hoppla! An et war kuerz viru Schluss gewiescht an jo, ech hat zwar Chance dass nach Leit se awer geholl hunn, meng Köderbox. Ëmmer wann ech sou eng Këscht um Buedem gesinn, sinn ech ëmmer relativ skeptesch, a wa keen niewendrun ass. Ah, déi war dach, déi war dach komplett. Was ass geschitt? Anscheinend net. Wat anscheinend net? Hä? Hä? Oh, dat war... Dee kam scho wéi laang do bei der Fënster. Ech gi geckeg. Ähm, ech versiche ëmmer dann hannelaanscht eran, eranzegoen. Ja, ech, ech man dat och elo. Spéitstens wann ech bei den zweete Kéier gekillt huet. Well, well mech, mech nervt dat Gehir los. Jo, mech och. Ah, putain, ah, ech ka guer net mat der Nicolas spillen. Nee, aber du misst d'Spill sou kënnen astellen, wann s de méi laang wéi, ech weess net, sou 30 Sekonnen um Buedem läis, gell, oder, oder schéiss, dass dann automatesch iergendwéi als inaktiv direkt getriggert gëss an dass de net méi schéisse kanns, ganz einfach. Dat wär eng Méiglechkeet, jo. Dat, dat wann een op de schéisst an an lees sech op de Buedem an da schéisst de, okay, dat ass zwar, dat ass zwar kack, mee kanns, dogéint kann, kanns näischt maachen, du, du spills jo normal wann s de sou hëls, du leefs jo duerch d'Géigend an dann, genau wéi hien hei elo, dee Wichser. Wow, du si kritt. Wow, hui. Da schon och heiansdo sou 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 liicht Momenter. Woah, putain, ech hunn se au ugeschoss nëmmen. Äh, verbesserte Ah, nee, eng Aufklärungs... Fa okay. Dat ass och sou aus dem Ass wéi wéi Stealth. Scheisse. Was, was, Jo. was, was, Ah, was. do hunn ech et. Oh, ech gesinn et net. Hunn et. Ah, merci. Nee eben, sou eppes misst een dann eben aféieren, dass de dann, ech weess net, näischt méi kanns maachen eng gewëssen Zäit laang. Mhm. Just well deen Trottel elo hannert mer war, konnt ech net erop kletteren. Merci, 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 merci. Nee, well ee Sniper kann zimlech och am Hinhocken benotzen, wat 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 eigentlech logesch ass. Shit, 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 oh, dat do war eng Blamage. Hues de wéinst opgeholl deng Blamage? Jo, natierlech. Well ech mengen d'Leit wou dat heite kucke wëssen souwisou datt ech kee Call of Duty ka spillen. Yeah! Yeah! Schéin! Schéin, schéin, schéin! Also, Jongen, best man in slot. Jo, deen ass, deen ass dann, ah nee, deen anere war mär nogelaf. Ech hat en uewe gemessert. Da waren der 3 Stéck hannendrun. Och wat? Ah, 32 9. Gutt. Ech hunn de leschte Kill gemaach, hä? Mol eng Kéier. Soll dat lo eng Kritik sinn oder Luef? Ach was. Kritesche Luef. Sou, da giff ech mol soen, da soe mer de Leit och hei mol Äddi. Jo. Mol séier erop an dann giff ech soen, hasta bis déi nächste Kéier. Äddi Jo, dann alt fir mech an have a nice day an däin? Jo, ciao ciao. Gutt.